l'impératrice. Suave et pur jasmin d'Espagne, où se pose à l'abbaye d'or, de grâce vous accompagne, et vous possédez un trésor. Vous, le sourire de la force, le charme de la majesté, vous avez la puissante amorce qui prend les âmes, la bonté. Et derrière l'impératrice, la couronne de rayons, apparaît la consolatrice de toutes les afflictions. Sans que votre cœur ne l'entende, il ne saurait tomber un pleur. Quelle est la main qui ne se tende vers vous du fond de son malheur? Pensive, auguste et maternelle, tenant compte des maux soufferts, vous rafraîchissez de votre aile les fûts mérités des enfers. Ce n'est pas seulement vers l'ombre que va le regard de vos yeux, dans la cellule étroite et sombre, faisant briller l'azur des cieux. Ce regard que chacun implore, qui luit sur tous comme un flambeau, s'arrête, plus touchant encore, quand il a rencontré le beau. L'enthousiasme y met sa flamme, sans en altérer la douceur. Si le génie est une femme, vous lui dites, « Venez, ma sœur. » Je mettrai sur vous cette gloire qui fait les hommes radieux, ce ruban teint par la victoire, pourpre humaine digne des dieux. Et votre main d'août au ruisselle, sur le sein de Rosa Bonheur, allumant la rouge étincelle, fait jaillir l'astre de l'honneur.